Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala hadzan nabiyil karim war rasulil azim Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wattaqu yauman turja'una fihi ilallahi, summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Pada mitauki mennang lao ri siddi esso, iyanaritu esso pura najjanciang Puang Allah Ta'ala, rigau engkata lisu maneng mangolo pertanggungjawabkangngi sininna gau'ta, sininna pangkauketta okko lino iye. Inappani nawalai Puang Allah Ta'ala sibawa napassukku-sukkui pamale'na. Wa hum la yuzlamun, de'na gaga tau laigau-gau bawang. Tidak ada lagi manusia yang dizalimi. Semua pada hari itu transparan. Ipannessa manenni agagae. De'na gaga isogo, de'na gaga jual beli, de'na gaga pertolongan. Kecuali amal ibadah yang kita lakukan di dunia ini. Oleh karena itu, sininna umma selleng engkae hadir, engka dua rupa agaga jolo melo laipakkette ri lalenna engkata mappasipulung bokong. Nasaba iya ko tu mabbere jama, massempajang, massekke, mappasipulung bokong iya asenna. Pertama, tayakiniwi makkeda iya akorang malebbi'e, iyaro laibacae essoe itu, itu adalah mukjizat. Dalilnya Al-Quran, wa hiya kalamullahil mu'jizu. Ya, jadi mukjizat. Magi na yaseng Korangnge mukjizat? 1500 taung mappura laloi engka napura yoki, de'pa gaga sisala, sibawa kemajuan pengetahuan teknologi sekarang, de'pa gaga sisala. Tacoba-coba gare. Bahkan iyaro pada majui paddissengenna tekko lino, pada mumpo itongengnge ko Korangnge. Bisa dibuktikan. Siaga eganna tokko mero negara barat masuk Islam, ya. Mattama selleng hanya karena dia mempelajari ayat, padahal tania selleng. Engka siddi nabaca ayat ko Korangnge makkeda, "Bala qadirina ala an nusawwiya banana." Iya pi dibaca ya Korangnge, de' sengaga bettuangenna, makkeda bettuangenna ipasipulungi jari-jarinna toe matu esso ri munri. Jadi mappikkiri iya tauwe, tania sellengnge, tania selleng. Tapi intelijen, spionase asenna pole Inggris. Aga bettuangenna iye nauki Puang Allah Ta'ala iya gaga. Akhirnya dia pelajari, pelajari, teliti dan sebagainya. Ternyata okko lonro de tayyewe engka aga-aga de nengka nabballe. Aga iyaro garisi'na limae. Iyanaro podangi nakembangkan, jadilah sidik jari. Jaji namo maga kanja'na CCTV itu de nulle kare seng sidik jari. Kebenaran ada di sini. Karena de napada sininna garisi limanna tau. Itu yang pertama. Yang kedua, Al-Quran itu sampai sekarang masih diteliti oleh para dokter. Iya makkokkoe 20 mita, weh, ko laro wettangnge, anak-anak denni, missenni te makkeda aroane makkunrai. Iya kokki Korangnge me derita. Kenapa? Sudah ditentukan oleh zat azan garam yang ada pada diri kita, janin wanita itu. Jaji, na-1500 to angka nayoki gage, mane wedding tu dicocoki lettu makkokkoe. Ya, itulah namanya mukjizat. Bare mateppe'ki, makkeda iya Korangnge betul-betul firman Allah dari langit. Tania Nabi Muhammad makkabbuai. Nah. Jaji itu pedangnge Korangnge, sininna masa belum hadir. Salah siddi kitta iya mulle passiddiwi kalento'na tauwe ko mabbicarai. Degaga kitta makkoro sininna napaturungi Puang Allah Ta'ala mero maddiolo ero. Tacoba-coba gere lao maccanneri negara. Talolongenni tauwe mabbicara pada lele maneng kalento'na, dialek bahasanya. Engka maggaremeng, engka mattokka-tokka batena mabbicara, engka to de najaji mabbicara ko de namasengngo. Pada Cina, de najaji bicarana itu Cina ko de namasengngo. Tetapi tacoba-coba gere melegi Quran. Menurut kaidah tajwid, pada-pada maneng batena te baca Quran. Inilah mukjizat Al-Quran. Terus pedangi. Yang ketiga, aja kammanaha melo ikajajiang lisu pada riolo. Engka pedangi tu sejarahna sellengnge yaseng tahun hitam. Terkenal iyaro, kopi sellengnge. Iyasengnge tahun hitam, sininna kitta'e, sininna nabo'e siddi pustaka besar pada laonne masigi'e, nalireng manengngi kapere okko Sungai Tigris. Bare teddengngi ajaranna sellengnge. Nalireng maneng gangka'na iyaro wae mallollo ero, dawa'na mallollo ero, mabolongngi sitaung, mabolong waena seloe. Yasengngi tahun hitam. Mancaji jembatang kuro napolei nyara yase'na korangnge, napakkoro pedangnge. Pernah terjadi itu. Tetapi aja kammanaha. Nasaba iya ko makkokkoe le rita iseng pergolakan dunia, Pak, pada makkatitaki ko televisie, nalejja je itu korang. Bahkan ada aksi pembakaran Quran, ada itu. Napertontonkan. Aja kammanaha melo makkuaro matu melo tunu maneng taiya korangnge be. Okko laleng lino nasaba melo patteddingi ajaranna. Aja tamaselang idi selleng. Magai, de mateddeng. Puang Allah Ta'ala piarai. Inna nahnu nazzalnal Qur'an, ya, nazzal zikra wa innahu lahafidun. Alena piarai. Magai, mappamulai anana, 6 taung umuru'na lettu tomatoa, napala kurangi 30 esso. Massebbu-sebbu, okko laleng, okko ba Indonesia. Napala korangnge. Jaji, iyako melo ite pattedding okki-okkina korangnge, lima mi tau pakkapala koranna ipatudang, naisuro makkapala nappa yoki lisu aslina. Lisu dena pada tu tauwe, kitta-kitta leang itu to, taddenni original teks na deni gagai. Bahasa Indonesia meni nabaca. Deni ga kitta naseng seburu bahasana tidak ada lagi, deni ga kitta naseng tidak ada lagi. Tapi Al-Quran tetap bahasa Arab. Nah, kuaro padang. Jadi, kita yakin bahwa Al-Quran ini adalah mukjizat kalamullah. Itu yang pertama, Pak, ya. Yang kedua, untuk mengumpulkan bekal-bekal untuk menghadapi suatu persoalan yang pasti terjadi, iyanaritu esso ri munri, harus kita memakmurkan masjid. Iroa-roasiwi masigi'e. Nasaba engka ko siddi ayat ri lalenna Korangnge manessaie, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yaumil akhir. Iyami tau engkae roa-roasiwi bolana Puang Allah Ta'ala, iyanaritu tau mateppe'e nennia natepperiwi ri gau engkana yaseng esso pamale, esso ri munri, yaumul akhirah. Wa aqamas sholata, inappa napasilennerengngi pakkasiwiang sempajanna, wa ataz zakata wa lam yakhsya illallah, inappa napassu sekke waramparanna iya pole mapaccingnge. Tania waramparang marotae. Kemudian, fa asa ulaika yakunu minal muhtadin, iyanarekko ero golongang ri esso ri munri iwereng pole ri Puang Allah Ta'ala laleng apatiroangeng, laleng apatiroangeng, petunjuk dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maki, Pak, yako mate tauwe, lepatokkong pole ri Puang Allah Ta'ala, makkelompok-kelompok. Makkelompok-kelompok tauwe. Siba matite kelompokna tu de nasigaru pabotoe siba passempajang de. Laing mati kelompokna. Nasappa mati terangenna, nappa sikelompok. Eke engka podangngi siddi kelompok, ya. Iyaro kelompok ero mungka makkua kanja maneng ukuro tau maccaiya tappana. Ya, makkedai haddese'na, "Yahsyuruhumullahu yaumal qiyamati wujuhuhum kal kawakib." Maccaiya tappana pada ulengnge, pada bintangnge. Gangka'na malaika'e cebbo to. Faqala al malaikatu ma a'malukum. Makkeda malaika'e, "He saudara, aga manaha mujama ko lino?" Nakko manaha batena Puang Allah Ta'ala, malaika labbireng tu. Berarti iya matanre darajatna tau na malaika'e ko. Sepaccebbu itu. Apa engka matona pun baitta makkeda engka nang wettu matanre darajatna tauwe, nai malaika'e. Engka to nengka namariawa darajatna tauwe, na olokoloe. Makkiro podangngi. Sekarang niga ero tau matanre darajatna malaika'e? Ma a'malukum, aga maneng pigau? Ceddemi ba jawabanna, ya. Kana nasa sami'nal azan. Iya ko yengkalingani tauwe bang, makkiro jawabanna ro. Iya ko yengkalingani tauwe bang, loni mappepaccing. Lahir dan batin. Lahirnya itu berwudu, batinnya itu mensucikan di dalam hati kita. Akko paro najaji. Nasaba okkomi tu sempajangnge napassiddi gaga lahir batin okkoe. Itu pura majjenne, tamani, wala nastagiru li ghairihi, iya kongkani yengkalingani ro wettu ro macawe, pun banni tauwe, laipajai manenni jama-jamangnge. Paddare'e, palenani jolo bingkungnge, padangkangnge tutu'ni jolo balu'mu, ya, tokomu tutu'ni jolo. Nappa kollo sitari Puang Allah Ta'ala. Akkoro najama na mappada cai, mattappa, tappana pada ulengnge. Akkoro padangnge. Jadi simbolnya itu adalah orang isi sorga. Padangnge. Kemudian, iyaro masigi'e riolo, tempona mopa Nabitta, kelompok sahabat, kemudian tabi'in ke bawah, depa tu nanu masigi'e belum tertata, negara belum tertata negara. Depa gaga yaseng assikolang, depa gaga yaseng onroanna tentarae, depa gaga yaseng rumah sakit, depa gaga. Okko manengngi masigi'e agagae diselenggarakan. Jadi fungsi masjid itu sebenarnya banyak, tania massempajang bang. Pada tempona jamanna Nabitta. Hanya karena negara ini sudah diatur oleh aturan-aturan yang baik, ya, makkokkoe, nalanni jama-jamanna sesa masigi'e, iyaro tau malasae bae lo rumah sakit, tena nokko masigi irawat. Iyaro tau melo massikola magguru, anana'e, bawani lo ko sikolae. Iyaro tentarae melo latihan, iya bawani lo markas e. Iya riolo okki masigie. Okki masigie te latihan, makanya Nabitta latih anakmu mappana, latih anakmu nange, latih anakmu makkanyareng. Okko maneng masigi nasala, dena ko laleng masigi, majato makkanyareng ko laleng masigi. Di saliweng ada halamannya khusus latihan menembak. Okko maneng iyaro padangnge. Jadi fungsi masjid itu luar biasa. Sehingga nama sebelum hadir. Nah. Makkedai ri lalenna hadis e, "Sab'atun yazilluhumullahu la zillihi illa zillu." Ya, wa hiya rajulun mu'allaqun fil masjidi. Iyo matu okko padang mahsyar, apa engka kampong matu yaseng padang mahsyar, lelawi maneng tu. Alamul barzah to, iya ko lette'ki pole ko lino iye, alamul syahadah sanni lino. Iya ko lette'ki lokko yasengnge alamul barzah. Iya yasengnge barzah dinding, renring. Jadi makkeda tauwe pembatas. Pembatasna okko alamul barzah lette' lettu ko akhirat. Makkiro. Iye sega alamul barzah, engka onrong kuriaseng padang mahsyar, onrong masessa. Hari sengsara padangnge, sininna tae sengsara maneng. Kecuali, engka kecuali, Salah siddi, aja na pemanang, salah siddi, rajulun mu'allakun fil masjid. Tau engkae tuli taggattung atinna okko masigi'e. Artinya orang yang memakmurkan masjid. Pertama ya, pedangi. Orang yang dilindungi langsung nanti di padang mahsyar. Tabayangkan ni bawang, reppana teh koro silappo-lappo te indo'na anakna dega situ mamayang. Padang mahsyar itu ambo'na pura napuji ladde ko lino, bainena pura cantik, deje gaga. Degaga situ mamayang, sudah padang mahsyar namanya. Urusanna amala'na temel naita iparessa makkokko. Nappa dimaseka ni temel iparessa. Apa yakko monro kuro masessai. Jaji engka lo mangolo ko Nabitta, "Ya Rasulullah, saya adalah umatmu." Ya. Paressana sija, naselesai urusannya. Ilai teggo meni ku Puang Allah Ta'ala, "Wa ma ulaika bil mu'minin." He, tania umma'mu itu. Jaji engka tau mengaku umma'na Nabitta, na de diakui. Nauzubillahi min zalik. Yang paling makkedaka, tapakanjaki ye, makmurkan masjid. Pak, manessani jaminanna ro, orang yang makmurkan masjid dilindungi langsung oleh Allah nanti di padang mahsyar. Yang kedua, fungsi masjid adalah tempat pendidikan. "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman, sahhalallahu lahu bihi tariqan ilal jannah." Manessa singke. Nigi tau mengadakan kegiatan okko masigi'na Puang Allah Ta'ala untuk mencari ilmu agama, mappadani je kapang makkokkoe. Kira-kira sama mi sekarang jadi panitia apa? Ini semua terlibat. Kita semua. Nasaba tapahang itu, iya pidatokengi, iya mappidato pada-pada palatta, dega silengenna. Iya. Al-alimu wal muta'allimu bi khair, pada-padaki. Jadi, nigi-nigi tau mulle tu makkabbu kegiatan ke masjid untuk menambah ilmu pengetahuan agama, insya Allah di akhirat nanti akan juga diberikan jalan untuk maju ke pintu surga. Apa kan de pagato tama suruga tu. De pagato ya telo suruga, belum ada itu, baru sejarah semua itu, makanya katu pertama nasu memang sejarah itu. Yaitu suruga sibawa naraka passadia, pura tikama lino. Tapi engkani napo Puang Allah Ta'ala ko Korang de naballe. Ya, makitu. Jadi, depa gaga itu. Nah, sudah dijanjikan, makkeda iya tau mopa e matu, ko matei, podangi, luttuni tu, iye. Tabbagi dua ni tau e. Iya, mako sara e, tai-tai makkokkoe, laoni konronna. Laoni ko tanae, kembali kepada tanah. Iye ise'na iye laleng de tai-tai, luttu binri yasi langi mallira-lira, okko pitu susung. Niga bawai? Jibril. Jaji ko menre yase pitu langi naterobos. Makkoro idi matu, makkumaneng to mate itu. Makkumaneng. Pitu langi naterobos. Mappammula memang ni te paressa. Pintu pertama, natette i Jibril tangae. Tok, tok, tok. Ya. "Man anta?" Makkeda ero pangonroanna, malaika mato pangonroanna. "Ana Jibril." "Man ma'aka?" Niga to musibang? "Fulan. Ini namanya, ini namanya, ini namanya." Tappa nakkutanangi, maga sempajanna? Pertama yang ditanyakan adalah sholat. Iya ko sholat e, apa iya je tu di sellengi makke. Iya tu di sellengi aja di biasa le makkeda sempajang. Bisa bahasa anu itu, bahasa Hindu. Iya sengnge sembahyang, menyembah Hyang, Sang Hyang Widi. Iyanaro podang napammenareng nene talettu makkokko dipake makkeda massembahyang. Sempajang. Sholat bahasanya. Jadi yang pertama diperiksa adalah sholat. Bagaimana sholatnya? Oh, bagus, Pak. Rajin ke masjid, pokoknya memakmurkan masjid. Oh, silakan. Dibuka pintu, dipersilakan dengan hormat. Akkoro ko to mobba pedangi ro. Iya ko nakkutanangi, nita musibang iye, maga sempajanna, ai de nengka je, nalao masigi iye. Tappa natutu'i malaika'e tange'e, napaseppai, kasar sekali. Makossara, makere-kereng, maga natasedding aga nami tapigau. Jadi, iya tempona nacurita Nabitta iya ko yolona sahabae. Apa Nabitta maddatukengngi, gaga maddatukengngi. Maccuritai okko yolona sahabae makkeda, "Korno dipale kasi lao to iyaro, ya surona Allah Ta'ala, iyaro pole patutukeng tange." Jaji malai Nabitta kapu, pappada ko Ustaz Mansur to, Ustaz Mansur mappagguru ko televisi, maggarisi dua makkoe, garis sejajar. Nappada jalo kete makkeda, "Iye laleng pettang, iye laleng masiang." Siddie. Jaji ko itutukengngi te tange, laleng mapettang nola. Mapettang, makebbong, macarepa, maka jabaunna, tau maja pasibang. Tau maja pasibang, maga tasedding sessana, iyanaro yaseng azab kubur. Iyanaro yaseng azab kubur, de'ni gaga itu rijabbaking, de'ni gaga. Sudah jadi tanah dia. Podo talo mitau-mitau, okoro de'ni gaga, gaga. Sudah jadi tanah. Engkani nangi azab kubur, iya ko masisse te masala tempona to ko lino, ko ni yaseng azab kubur. Iya ko makkeda te nikmat kubur, iyanaro nangi bukareng laleng masiang. Nole pada. Iya ko lettu'ni, makkeda ko Korangnge, "Indaha jannatul ma'wa." Laitaroni konroanna, engka onroanna khusus tau mope'e passempajangnge. Engka onroanna indaha jannatul ma'wa, okko seddena pintuna suruga. Depa nattama te suruga, depa. Tetapi iya kokkiri tu pedangi tudang, naitani onroanna matu onroanna ero melo yunri taroi. Naitani. Pappada ko manontong video, naitani reki makkeda, "Woi." Jadi selama dia lihat itu tempatnya, tuli manyameng pineddinna, sininna kaga mettai sinampa maneng nasedding. Sibalikangngi ro nangnge, makkeda ko Korangnge to, aga senna, satu hari, al-yauma ka alfa sanatin, satu hari berbanding 1000 tahun. Iya ko masessai tauwe, siesso, 1000 taung narasakang tana. Apa masessai, sibalikangngi ko to manyameng, 1000, sinampa laddami mero mopi nasedding monro. Logikanya itu. Nah, sini rumah sampai hadir ya. Jadi kita lanjut kalau alat birana masjid. Masjid tempat memperoleh pahala besar. Ya, onrong mappasipulung koe pahala besar magai. Ya, ko ki bolata massempajang, appalanna siddi. Namo makanja sempajangnge tapi tette siddi. Tapi iya ko loki okkoe, tappa sibawaki e, tappa atambang memengni jolo bonusna 27. Depi gaga bonusna ro, nappai nilainna 27. Jaji iya ko mallalengngi pola bolae, sininna iyaro agaga cocok e naseng Nabi tetapi gau. Depa nappaja sampai 50 itu derajat atambang. Aga iro nakatai Nabitta pertama, pole di masigi e, bolata, mallalenni setiap langkaki aje atautta, atambangngi appalangnge, taddaina dosa ko aje biota. Yang kedua, sininna pakeangnge tapakewe, iya ko pura tapakanjaki ajaga najisi'na, tajagaiwi najisi'na, manjadi saksi esso ri munri. Yang ketiga, ko laloki sininna iya talaloiye manjadi saksi maneng matu. Lettuki masigi iya ko mega tau, atambasi bonusna. Mega tau, kemudian iyaro jamaah tertib. Dena jaga pada dena ga alasa de tattama suruga. Nasipulung maneng na. Bokongnge make ke. Tertib mega tau. Insya Allah. Talolongenni yaseng Nabitta. Kemudian, masjid adalah tempat persaudaraan yang akrab. Onrotta pasipulungi persahabatangnge masigi e. Magai. Tasekkamai ko makkeda imangnge, "Sallu kama raaitumuni usalli." Palempuri safmu, nasaba iyanatu passukkui berejamatta. Ya, palempuri. Tasakamai iya to gaga, tidak ada hakikatnya itu. Nabi sendiri yang mengatakan, kuammengi aja musi salah-salah sininna jamaah. Maka betul nero. Aja tasi salah-salah pattuju. Jaji ko engka aga dalanna jamaah tapasijaki sija musyawarah. Nengka ji na pimpinan, ada ketua, ada sekretaris, bendahara. Degaga badi sisala ko. Onronna te mappasipulung amala maega. Okko masigi e. Okko tu pedangi masigi e, wae, luar biasa ini. Kemudian, masjid tempat memelihara kebersihan secara istiqomah. Manessani jolo, an-nazafatu minal iman. Iya mapaccingnge kebersihan baik di luar masjid maupun di dalam masjid, itu Anda sudah dapat bahagian iman, dicap oleh Allah sebagai orang beriman. An-nazafatu minal iman. Aga yaseng ero? Taharatul badanu. Alewe, jaji makanja kutu pura makkareso, aja tappa tarro mabberejama. Ya, tu dio jolo ipaccing alewe, pawangi-wangi alewe. Kemudian, wassaubatu, pakeangnge. Aja na pakeang engkai gambara'na tapake. Usahakangngi pakeang tapakewe aja ga wedding lai baca. Apa aja kammana baca tai idi nasabari madosa tai. Idi to aga madosa, idi nasabari tu. Apalagi ko melo i makko pemilu tai, aja lalo engka mata roki ko kada-kada Prabowo. Niga nan, ya aja lalo. Tidak boleh masuk masjid itu. Kemudian wal makan tempat, iya nih, wal makan tempat. Ipaccingi. Nigi-nigi tau mulle piara iya gagaewe, ya. Nigi-nigi tau mulle piara pannennungi sing paccingi itu sudah dijanjikan oleh Allah juga langsung masuk surga. Yang itu Nabitta tempona pole Madinah malala lo Mekah. Engka masigi siddi korono mallangganangi persis mattamu koro wettuero nassara. Okkoro natuju ro masigie, ko mallaleng. Iyaro besa engka makkunrai nita masserring yaseng Hindun. Hindun namanya. Abang engka munri sitengnga uleng purana iyaro lisuni makkeda Nabitta. Engka je besa makkunrai masserring illau. Illo iyaro tero. Tappa makkeda te, "Iye, mateni surona Allah Ta'ala." Macai Nabitta, makkeda, "We, maka sidde umpalettukeng iyaro gagae." Makkokkoe to jomana ko nassempajangeng. Salat gaib. Iya ko Nabitta na massempajang, te aja na tabata-bata. Jaji iya monro mappaccing ko masigi manessa jaminanna surga. Iya ko engka tau munri aja na tanjaji panitia ko parellui. Namo de gasetta, tapi keihlasatta untuk memakmurkan masjid. Ero pedangi. Kemudian, terakhir nih kapang, ya. Engka mopa wettu cedde? Iya, engka mopa. Iya. Iya, ko miki makkutana matu. Karena kita nanti mau anu ini. Masjid tempat berinvestasi untuk akhirat. Jaji, iye, onrong investasi matu okko ahera idi, masing-masing kehidupan nafsi-nafsi. De wedding inreng, de wedding inreng kada. Mare, aga jaseng pinreng aci, de kurang aja nuku ya, de wedding. Namu mappadaroni kita. Masing-masing orang punya amal dan dosa. Ya tosi dosa de wedding makkeda cau ka bawai saba ale sisa. Tulunga jolo, tidak ada lagi. Betul-betul kehidupan nafsi itu ya, akko riaseng. Jaji engka Nabitta podangi, pura massempajang tauwe. Tapi sahabat je iya napodangnge, sitongenna iya sahabat itu orang hebat. Kira-kira tena iya sahabat idi me napodang Nabitta. Makkeda, "Ya Ibna Mas'ud, julusaka sa'atan fi majalisil ilmi." He, Ibnu Mas'ud, yoko tudang-tudakku sinampe mengkalinga paddissengeng kareba pole ko ri ada-adanna Nabitta sibawa Puang Allah Ta'ala, makko yaseng, makko, makko. Ya. Wajahul ilmi, ila wajahul ilmi, muperhatikangi, perhatikangi, khairul laka min ibadati sanatin. Lebih maserro i na massempajang sunna 100 rakaat. Allahu a'lam. Ya. Jaji mattuntu paddissengeng itu mappasipulu bokong. Investasi. Iya. Nah, sininna umma Islam malebbiku engkae hadir, ditambai si cedde wettu jolo, oh, tapadammu ka kumani. Iyaro ko tolo masigi e, engka siddi peneliti, ya, di Timur Tengah namanya Abdul Jabirin bin Abdullah. Abdullah bin Abdul Jabirin, imanna Yaman, imanna Makkah. Guru palago. Iya mopa tu manjadi imam, makkokko ko Makkah na gurunna, yaseng Sudais, Suraim, dan sebagainya. Tapi mate ini rote sudah lebih 100 tahun matinya. Itu yang pernah meneliti. Makkeda engka je napigau selleng de nacocok pabbere jamaah. Nah, iyanaro melo ipalettukangngi aga naseng iyaro gurutta ro. Pertama, iya mutisseng itu, iya mutisseng. Tidak boleh lari menuju ikamah karena terlambat datang berjamaah. Jaji ko mallalani pole bolata, nakamani tauwe aja taro bejokkata. Apalagi ko lariki. Wedding saja lero bajokkero, tapi aja nasabari natupuru. Apa de nacocok sempajangnge, ko tu massempajang natupuru de nacocok. Ini membutuhkan tenangan jiwa, ketenangan hati, ketenangan badan. Sempajang itu. Yang kedua, tidak mengutamakan mengisi saf yang kosong di depan. Ya ko tamaki aja lalo to pada ya nange, maaf ya, ko karena massempajangnge, Pak, mega lempu-lempuku. Iya napujie Nabitta, lo yoloki jolo, nappa massempajang sunna. Apa make ya kajajiang, imunriwi te massempajang, abanga engka tau lalo, siberi-beriang te tama no, lani yolona. Na de sisessia na wedding ero e, idi nasabari, loki massempajang ku yolo babang. Iro. Iyatu tau massempajangnge, nolai, nayola yolona podangnge, menurut hukum Islam, ko tappa takkitta irekeng tajagguru ina tappa mate, tappa tajagguru rekeng te tasselengi, tappa mate dega tuntuki sori mudi, tidak ada. Tidak ada hukumannya. Onrojana ko yolo, yolona te massempajang. Yang ketiga, makmum tidak jaharkan amin bacaan Al-Fatihah. Persoalan cedde je bawangi. Ya ko makkedai imangnge waladdallin, makkedai Nabitta faqulu amin. Waladdallin faqulu amin. Engka tu tau ko massempajangngi de mette-mette. Makkedai imang waladdallin, apa iyaro makkedai kapa pikiranna de toje ya, na engka maneng mua te. Makkeda maneng mo te, aja ni area wette, makkiro kapang. Hatinna na mette. Kecuali kalau wanita, hatinya memang bukan suaranya. De na cocok, Pak. Makkeda Nabitta faqulu, akkeda manekko, iya seng faqulu, akkeda manekko. Amin. Na mo de na maladde. Kemudian, menyandarkan diri di tiang dinding karena kepala pusing. De to na wedding tauwe, engka tau ko marasa lase kasi ko bolana e ke metiji ro masigi e, ko ammangi natambang apalana 27 derajat, laoni, tapi engka perhitungan napake, maddeppe ka ko renringnge, ya ko buanga, meka buang, tapa makatenni ka. Iya make de na cocok perhitungan seperti ini. Kenapa? Masuk akal. Akal tidak boleh masuk. Makanya Nabitta, iya ko pusing ko museddi de mussengi, atambangi appalanna, ruksa senna, tasakami darurat de, ruksa senna narekko tudangi. Tudangi massempajang. Jadi iyaro matu rekeng narekko magala mopi rakaat pertama, abangnga mattamai rakaat kedua, tappa pusingi, okkonaro aja na tatterru, tende'na aja tatterru, tojo ko pusingi. Iyaro napoji Nabitta. Jaji napagguru te massempajang tudang. Iya ko massempajang tudangi tasakamai darurat. Ini dalam bahasa ruksa. Hukum iya bawang sempajangnge engka yaseng ruksa, degaga poleng. Yasengnge ruksa, Pak, ya, perlu disengnge ruksa. Yasengnge ruksa aga-aga pura napaggurang Nabitta ke dena de rulle pigau. Atambangi appalanna malebbi kedua. Yasengnge ruksa luar biasa nih, gaga. Tambangi appalanna. Iya ko makkeda Nabitta, iya ko massempajakko, aja mupada untae, mattulekkangi limammu menre. Tapi iya ko tau 50 taung umurna riase, nulle ga? Pasti polo lekka. Pasti mattulekka menre makkoe. Iyaro riaseng ruksa. Jaji aja idi ko tu matoana tu makkeda, "We, dena je ulle mikuti anunna Nabitta, tikuti je tu anunna Nabitta." Engka yaseng ruksa. Nisseng Nabitta makkeda ko matoa ko de mulle ko de. Nisseng ero. Tania nabi ko de nissengngi ro. Iro pedangi. Ya. Muni moje iya tak kumani. Bunyi toh? Iya. Kemudian masbuk menunggu jamaah berdiri baru memulai takbir. Wah, persoalan to ya biasa nanu to ya. Ya ko tamaki masigi e, terlambat apa ki? Ya. Ya ko makkir ko menurut petunjuk na hadis ewe, agi-agi napigau imangnge, lettu toni makkuaro. Ya ko roko imangnge itu nangnge te, ko roko itu imangnge berarti laba ya Al-Fatihah siba panguppu nabaca kan, jadi roko ni tapulei. Tapi makkeda Nabitta cinro ko roko. Nappa sujud, nappa kedde, nappa iko makkedde ni menurut petunjukna, nappaki idi takbiratul ihram, mappammula siddi rakang. Ini maccoba mi koronangnge ro, tapi di dalam kajian-kajian Islam, de namarigaga takabbereki tama ko sappe. Ada yang membolehkan para ulama, tamaki sap, Allahu Akbar, matteruni sujud, roko, ko sujud tau, mengikut imam. Kemudian bangkit, mulailah kita takbiratul ihram. Ya. Kemudian, masbuk berdiri sedang imam belum salam. Ya tosi ko masekaki, miki lo Pare-Pare. Leppangi massempajang, takkale ka, matai leppana Masjid Raya. Onro seketna, make galurang koro. Nappai mabbere selleng lao tau-tauwe, tappa massaboni, tappa makkedde ni patterui maneng sirakang, kan terlambat riki. Tidak boleh. Harus selesai dulu kanan, baru kiri, makanja'ni, akkadde ni tambai sirakang yang ketinggalan atau dua rakaat. Coba di kapepa, de nanjaji la kapepa gaga. Ya. Kemudian berjabat tangan kepada orang berzikir sesudah sholat. Ya, ya, video ko detto, apa maka sama-sama mungkin berzikir yang dilarang ini. Ya, ko tu purana makkeda te, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum warahmatullahi." Engka tau tu tappa makkeda jama mak. Tidak boleh itu mage, Pak. Engka kutu aga-aga otomatis bacaan. Tidak boleh bertukar, bersambung. Aga iyaro. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Allahumma antas salam wa minkas salam, tabarakta ya zal jalali wal ikram. Iyaro aga-aga ero otomatis tappasang. Iya ko munrinna nero wedding bertukar-tukar, wedding tongka de niala. Iyami otomatis senange. Jaji aja je tappa-tappa te jama, kuburaki, beriselleng, apa aja kama massikkiri makkoro, iganggu senna. Purapi, makkiro bawang. Purapi, kiro, Pak. Kemudian, sholat sunnah masih diteruskan ketika, de to kapang okkoe. Apa engka mojang. Tapi itu perintahna Nabitta, ya ko tamaki masigi e, tanpa peduli ini sholat. Ya ko de pemutudang, ya ko melo ko aga, tama ko masigi e, assempajang ko dua rakaat. Patudang, itu perintahnya itu. Tapi persoalannya ialah, tapi kira-kira kan dena, engka nariki jani tau itu, iyaro tempona de gajang, nakiloreng Nabitta massempajang te. Makkeda pekkoni ko massempajangi, matengngangi massempajang, natappa kama te, makkeda Nabitta pajai, berhenti tanpa syarat. Dega bere sellenna, degaga napaja. Tapi dibalakan pada ulama kita mengkaji, ulama kita mengkaji, makkedai, iya ko engka mopa siddi rakanna sesa, kajian mani iya, taniana hadis ai. Iya ko engka rakanna sesa, na imunriki monro, saf bisa diselesaikan. Tapi iya ko yoloki, yoloki aja lalo. Kenapa? Lebih penting saf daripada sholat. Yampai tu makkeda imangnge sawu sufufakum. Nasaba penting sekali itu. Tapi iya ko imunri kan de naganggu saf e. Tidak diganggu saf. Jadi boleh diselesaikan. Makkoro kajian ulamata. Kajian itu bukan hadis. Iya ko hadis sana pajai. Akhirnya. Kemudian mengejar gerakan imam karena terlambat datang. Engka to makkoe, terlambat i pole bolana. Napoleni tau, okkoni saliweng, massempajangni tau, takabbere'ni. Depa nattamaro, makkedani imangnge, "Allahu Akbar." Selesaini bacana. Roko ni nappai mala tama. Sami Allahu liman hamidah, sujud ni tauwe, engkani lettu sibasa e. We, nalellungi. Nalellungi. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sami Allah. Nalellungi, narasi lempu. De sisa di makor. Tidak boleh. Dewa ditesi kapeta kor. Biarkan lewat, kemudian tunggu berdiri, mulai masuk takbiratul ihram. Engka makkoro, Pak, engka makkoro. Deto no ko wasang engka iya pura wita makkoro. Kemudian mengenakan pakaian bergambar, purani mengenai pakaian bergambar. Yako lipa tapake, aja tapunri-munri kapalanna, yolo. Pada biasa ko pesantren rijang. Ya, napunri yolo kapalanna hebat to. Tabbada digere engka okina munri lipa ko kapalana makkada ka gajah duduk. Engka yari maulana dan sama ini. Dia nabaca tero pedang. Pasti nabaca tete ku yolona. Jadi jangan lantaran kita ya. Kemudian mengenakan terpisah. Wah, ini juga terpisah sendiri. Piko to seddingnge. Tamaki masigi e, penno sap yolo. Baris kedua penno tu sap. Penno ini na gaga ni, miki lo makkajuru de na gaga cocok. Terpaksa berdiri sendiri di sap ketiga. Nasisalai ulama, wedding ga makkoro, aga meta pigau ko terjadi makkoro. Iya ko pendapatku iya, iya ko pendapatku iya, de na marigaga. Tapi engka tau padangi ko makkiru nakabbi tabe makkoe. Artinya engka makkoro to, nakabbi te makkoe. Jaji ero tau maccai lai kabbi soroni lo munri sibangi. Nappai nasa cocok jamaah. Makkoro to. Namo imang, ko bangsana imang te natappa engka to tama nakabbi imang makko bettuanna engka ka makmum he. Tanana lelemu tu. Makkiro bettuanna ro kebbi ero, kebbi emi la curita ye. Jaji, iya kokkoni sadidinna te nakebbi tau e. Aga rupahanna nakebbi tau e. Oh, melo isi bang. Iya tosi ku iya makkadaka namo de namo de letani. Okkoro na de tana de leta je tu. De mita silempu te. Makku ye engka dalilna. Ketika bulan Ramadan, Nabi sholat di dalam bilik. Yasengnge bilik, tappere napassu pada bita makkohe. Berarti pita iyarona. Tempona massempajang, ye, ye, saya sudah tahu. Tempona massempajang, engka makkunrai mitai. Wih, iro massempajangi. Dika sijak lo mali sasapana, masiro lah. Isa juga na bilik nuntu itu, massempajang. Natinro de Nabitta. Pura natinro Nabitta, giling Nabitta makkada, oh, engka ko massempajang ya. Kakak massempajang. Berarti tidak perlu lagi ganggu te massempajang. Tidak perlu. Ini dalilnya itu. Saya kira, Pak, ya, masih banyak ini. Ini punya 42 pedangnya. Nanapai nana dia mereka nak 10. Ya, tapi ya, alhamdulillah, Pak. Ya, ku iya na jule tikka cedde e. Oh, janciki nange rumah kada tu siba, siba mana na matu menuju suruga. Amin ya rabbal alamin. Hadanallahu wa iyyakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.